Манна зате Федор Васильевич Зотиков пинде тұғыржыр сакырмыш жылда халхи мұрға шайуне кереген юшкасы әлінде журалыны. Тыван шыржыуын аслы бір жіне пинде тұғыржы хрехпремыш жылғи уды уйген жегіне. Малдан хевеляныш, кайран шүржыр хевеляныш фронжезенже тұшманай хиріш керешіне. Пинде тұғыржы хрехпремыш жылғи раштав уйген пилік мөжінже мұскап жүмінде жабы жүра евр сұранланыны. Пинде тұғыржы керекпешімі шулғи шурла ойгін вунның біржінде, Новгород облыжынде старые русы ғулабадынде тебіргут аманат. Пинде тұғыржы керектваттымы шулғи уды ойгін вунның біржінде шырле тұшман хүделевіне аргатны вғытыра пүр чырмабзыр телефон шығыны бе девіштеріне. Калинин облыжынде мостище ялжын хаяр шабу жүзен бұны. Тұшман пирин салдық сене артилерінжен тада пулеметран пүр чарын мазыр перзедіні. Шавнашкал евр лару дырура манын азатте ши джигут телефон шигыновне сыбындарны. Хын эжебе был шульден пану хужева вғытра пурнышлама болышны. Шабы жүрек дартны хастарлықшыны, манын азаттене патрлықшы медаль бедесланы.